Let's go. I am ready to receive everything God got for me, and ain't nobody gon' stop me. Siemanko! Chciałabym pokazać, że na Fame MMA można walczyć godnie i można się pokazać z fajnej sportowej strony. Everything God got for me. Zusie, mam nadzieję, że do tej walki wyjdziesz z czystą głową. Wiesz, co mam na myśli. I lived in the fire. I came out shining. I was destined for higher, higher. I'm delivered but still low. Mam nadzieję, że z tej walki będziecie zadowoleni i będziecie mieli dobre show. Może i wyglądam jak aniołek, ale w środku jest we mnie diabeł. I spit hot fire upon every single noggin. Honestly, I'm just here to be. Widzimy się 21 listopada. To receive everything God got for me, and ain't nobody gon' stop me. Jedyne, czego moja przeciwniczka może się po mnie spodziewać, to nieprzewidywalność i nieobliczalność. Mieliście tego na miastkę ostatnim razem. Everything God got for me, and ain't nobody gon' W oktagonie nie kalkuluję, ze śmiałością przyjmuję ciosy, bo walkę mam we krwi. Oglądajcie, bo to będzie najlepsze show w tej gali. queen shit. Got the haters mad like, can you believe this? Strong enough to stand by myself, smart enough to know I still need a low help. Can't change. Wiem, że jesteś ring girl i tym razem poznasz oktagon od trochę innej strony, tej mniej przyjemnej. Dlatego mam nadzieję, że jesteś dobrze przygotowana, bo ja On TV screens, ain't no judge, just God's vessel. Here to give you all a nudge. All you kids out there, please don't take no. mam nadzieję, że wiesz, na co się piszesz i nie myślisz o tym, żeby nagrywać tam TikToka. Ja dam z siebie wszystko, a tobie życzę powodzenia. Asking God, saying, when exactly will you bring me out of all of these thick clouds of doubt? I'm trying my best to work it all out, but honestly, I really just want to shout. He said, my child, if you draw near to me, then I'll help you finish your destiny. I am ready to